Soal renungan di hita di Sadarion, sian buku Pancolok Hambuma tu debata hari Jumat 10 Oktober 2020. Pangukapon 10 sia ayat onom. Dungi hubegema songon suara ni natorop situtu, songon suara ni ai godang, songon suara ni akaronggur nagugu, nama dok. Haleluya. Ainunga mangarajai Tuhan Dewatata sigomgom saluhutna. Olop-olop dohot lasni roha. Suara olop-olop dohot lasni roha nahina tindakkon ni panurat pangukaponon dada makalason kehancuran ni harajaon Babel. Alai suara olop-olop dohot lasni rohaon ima sada bentuk upacara perayaan haroro ni harajaon ni debata. Ala nong monang Tuhan Yesus biru-biru ni debatai manaluhon harajaon na manggomgomi portibion. Suara olop-olop lasni rohaon pabuahon nunga dilantik debata anak na Tuhan Yesusi gabe raja lao mangarajai portibion dohot pangisina. Nunga di pasahat debata amai anak hitcu ni banua gijang tu anak nai asa anak nai mana gawe hakim lo manguhumi akapar jahat jala mamasu-masu laos mabuan natar pasu-pasui parsidohot madai si panganon natabu na pinarade ni amana di bagasan jabu habadiaon nai. Suara olop-olop dohot lasni roha maatong haruar sian pamangan ni akka naung monang manaluhon paru kiloni. Alai suara tangisan angguk badar mangido tolong ma nang natar bege sian akka halak natakang rohai. Nasok ulo paubahon rohana. Ala roh api rimas ni debata manurbu nasida. Ia akan atu matangis ala rimas ni debata. Ima halak na sai tangis-tangison na kahalak na porsea na toktong marsi hohot holan tu Tuhan Yesus tagan di hasianganon. Akan asida man na sai pasiak-siak konjol managalei na sodapotan keadilani ima akka anggi ni Tuhan Yesusi. Alai laos nasida akan na dipasiak-siakiman waeng nabui marulup-ulup dohot marlasni roha. Alanunga monang nasida dipamonang Tuhan Yesus. Jalanunga ias nasida sian hahodaron ni portibion. Ala dipaias mudar ni Tuhan Yesus naung durus di hau pinor silangi. Amin. Ima saat ni renungan di kita di bagasan Bornginot, di bagasan Sadarion. Tuhan Yesus kiranya selalu menyertai, memberkati, dan melindungi kita dimanapun kita berada. Horas.